La peraule dal Signôr mi è stade dite cussì: Va e berliur a lis orelis di Gjerusalem. Il Signôr al dîs cussì: Jo mi visi di te, cetant ninine che tu jeris di fantate, dal amôr di cuant che tu morosavis, dal to corimi daûr pal desert, par une tiere no dismentenade. Sant al jere Israel pal Signôr, primizie dal so prodot. Ducj chei che lu mangjavin a vevin di paidîle. La disgracie e plombave parsore di lôr. Sentence dal Signôr. Scoltait la peraule dal Signôr, cjase di Jacob, e voaltris dutis fameis de cjase di Israel, scoltait. Il Signôr al dîs cussì: Ce àno cjatât di no just in me i vuestris vons, che si son slontanâts di me e a son lâts daûr dal nuie, deventant un nuie ancje lôr? No àn nancje dite: Dulà isal il Signôr, che nus à fats saltâ fûr de tiere dal Egjit, che nus à menâts pal desert, par une tiere sute e che sclavave, par une tiere arsinide e che faseve pôre, par une tiere che nol passe nissun, e dulà che nol vîf om? E sì, che us ai menâts tune tiere di zardin, par che o mangjassis i prodots che bute. O sês rivâts, ma o vês sporcjade la mê tiere e la mê ereditât, lis vueis ridusudis che fasin spezie. I predis no àn dit: Là isal il Signôr? Chei che a vevin in man la leç no mi àn cognossût, e i pastôrs si son rivoltâts cuintri di me. I profetis a àn profetât par Baal e a son lâts daûr dai lôr dius. Par la cuâl o continuarai a cavilâ cun vualtris. Sentence dal Signôr. E o cavilarai cui fîs dai vuestris fîs. Propit, passait fûr par fûr lis isulis dal Chitim e cjalait ben, mandait magari a Chedar, o capissarês miôr, po rendêtsi cont che se e je sucedude une robe compagne di cheste. Aial forsit un popul cambiâts i siei dius, seben che chei li no son dius? Invezit il gno popul al à mudade la sô glorie cuntun che nol è bon di nuie. Restait scaturîts par chest, cîl, spirtaitsi fûr di misure, sentence dal Signôr. Propit dôs inicuitâts al à cumbinadis il gno popul. Mi à bandonât me, risultive di aghe vive, par sgjavâsi poçs, poçs crodeâts che no tegnin la aghe. Isal forsit un sotan Israel, o un che al è nassût sotan, che al è deventât une prede? Cuintri di lui a rugnin i leonuts, a petin i lôr berlis, a ridusin la tiere tune desolazion. Lis citâts a son brusadis, cence nissun dentri. Parfin i fîs di Nof e di Tafni ti rocaran il cjâf. No ti isal forsit capitât chest parcè che tu âs bandonât il Signôr to Diu, cuant che ti menave pe strade? Alore ce ti torni al cont mo a lâ de bande dal Egjit a bevi lis aghis dal Nîl, e parcè vâstu pe strade di Assur a bevi lis aghis dal Eufrat? E je la tô tristerie che ti cjastie, e lis tôs ribelions che ti dan damp. Capìs e viôt ce tant brut e mâr che al è il bandonâ il Signôr to Diu e no vê plui il Signôr teme di te. Sentence dal Signôr. Parcè che, dopomai che o ai crevât il to jôf, o ai paradis a tocs lis tôs peandis, cuant che tu âs dite: No vuei plui servîti. Di fat, su ogni çuc alt e sot di ogni arbul vert tu ti sês scrufuiade e fate doprâ. Seben che jo ti vevi plantade tant che un vignâl preseât, dut di rasis gjenuins. Cemût mai che tu âs cambiât ai miei confronts in cjâfs bastarts in vignâl salvadi? Se ancje ti lavàs cu la sode e no fasès cun te columie di savon, la tô inicuitât e restarès sporcje denant di me. Sentence dal Signôr. E cemût fâstu a dî: No mi soi sporcjade, daûr dai Baalim no soi mai lade? Cjale la tô strade inte concje, ricognòs ce che tu âs fat. Camele zovine plene di morbin che tu talpinis pes sôs stradis. Musse salvadie tirade sù intal desert, tal calôr des tôs bramis e tire sù l'aiar. Lis tôs bramis, cui lis fasarai alc di nât? Dui chei che le cirin no si strachin, le cjataran simpri intal to mês. Viôt che il to pît nol resti discolç e che il to cuel nol resti sut. Ma tu tu disis: Po no, no, nol è pussibil, parcè che jo o vuei ben ai forescj, o vuei cori daûr di lôr. Come che si vergogne il lari cuant che lu intivin, cussì e je svergognade la cjase di Israel. Lôr, i lôr rês, i lôr sorestants, i lôr predis e i lôr profetis. I disin al len: Tu sês gno pari, e al clap: Tu mi âs metût al mont tu. Propit, e àn voltât cuintri di me la schene e no la muse. Po, tal timp de lôr disgracie a disin: Jeve sù e salvinus. Ma dulà sono i tiei dius, chei che tu ti âs fat? Che a jevin sù, se a rivin a salvâti tal timp de tô disgracie. Di fat, tancj come lis tôs citâts a son i tiei dius, Jude. E parcè barufaiso cun me? Ducj vualtris si sês ribelâts cuintri di me, sentence dal Signôr. Di fat, o ai pestât i vuestris vons, no àn acetât de gran la corezion, la vuestre spade e à glutûts i vuestris profetis, tant che un lion che al fruce dut. O gjernazie, pensait a la peraule dal Signôr. Soio forsit deventât par Israel un desert o un teren dal scûr? Par che il gno popul al disi: Anìn vie, nô no tornarìn plui chi cun te? Puedie mo une fantate dismenteâ il so furniment? O une novice puedie dismenteâ la sô cinturie? Invezit il gno popul mi à dismenteât me, che no si rive nancje a contâ di cuant. Cemût che tu comedis ben lis tôs stradis par cirî amôr. Par chel ancje chel spôs di bon tu âs insegnât lis sôs stradis. Parfin sui ôrs dai tiei vestîts si cjate sanc di personis puaris nocentis, che no son stadis brincadis a scancarâ, ma dongje di ogni rôl. E tu tu disis: Jo soi inocente. Parfin la sô rabie si è slontanade di me. Ve chi che o soi, fasìn justizie, parcè che tu tu âs dite: No ai pecjât. Cetant che tu sês lade jù cul cambiâ lis sôs stradis, ancje pal Egjit tu ti svergognarâs, come che tu ti sês svergognade di Assur. Ancje di li tu saltarâs fûr cu lis mans sul to cjâf. Propit, il Signôr al à butadis vie lis tôs sperancis e no tu fasarâs mai fortune cun lôr.